rangah hmai ah zo le ha a ding ding ti kha ka buai ṭheu na ka Bawipa in simfiah i cumi si. Hallelujah. Amen. Kan i tla tu ah kan thei cio lo ding, pakhat pakhat sut awk sehla. Sadu tu khan hla a sak, nitin kan ding thluh le ding, kan tinak ciar, kan mai kut khoih, kan taksa i tuah ciar in tokham rang hmai kan ding le ding. Le tuzan hi Bible tlang cu kan siar thotho ding i, ka lut man le ka lut hreh ding i. Thuphuan bung 21, cang 7, sorry, cang 9-nak ihsin ka siar ding. Thuphuan bung 21, cang 9-nak ihsin. Vancungmi pasarih sungih a netabik vancungmi Nesia hremnak pasarih a khatmi kheng pasarih a kengtu in ka hnenah ra aw, Tuufa ih nupi ding mo thar ka lo hmuh ding, tiah i ti. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah in pek hram seh. Amen. Mo thar ti hi tuzan hi topic kan lak ding i ham ciami mo thla kan cam ta ding. Bawipa, kan lungawi tuk. Tuzan caan ah nangmah ih zaangfahnak thawn in na thunung hlawm tlang dingah le nangmah cawimawi tlang ding hi hmun ah in hruai khawm le ruangah Bawipa, na hnen lungawi thu kan lo sim. Na thu cu a sang i a ropi, minung fimnak in kan ban lo i Thlarau Thianghlim nang run in phuang suak hram awla kei na salpa khal ka nun hi i hminter awla cuticun na fale hnenah aw na thunung a thar in tuzan ah run parh hram law, na thunung kan sim sungah Bawipa hi kan ralpa ih tukforh theinak sunglam ral, lenglam ral a thleng theimi khal nang in in khamsak hram aw. Kan tikcu caan na kut ah ap in bomnak dil in runtu Khrih Jesuh hming thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tukum, tu tla sim zo vekin minung lamah cun rin ding le a cang thei pei maw ti ding ka um nawn lo. Maw? Hi cu minung a si nawn lo timi ka si ko nain Bawipa in a Thuthang ṭha sim dingah in run thlah le sal ruangah kan Pathian hming sunglawi in ko seh. Amen. Mi ka lungawi tuk. Kum 2015 tukum Tuisun hi a thawk te te ti na khanmi pawl hi kan thei ngah lo in ti hrekkhat in sim phah men sehla ti a thei hle tla cu nan um ko ding i kum 2015 February ni 20 ni ah khan zing nai 7 hrawngah ka pum hi mangbang hla in a na, minung lam i tuar har zet in nidang khalah cu a na ṭheu nain hiti em em si dah lo. Si ka in le cu, ka in le cu a hlo sal mi. Asinain cumi zing ṭum hi cu si tla in rero nain zianghman tettanak ka thei lo. Cule sikhan ah ka la nu hnenah kan inn kiangah ka feh i kan makpa in thlun i cule in run zoh i, "Na pum hi, na hu hi a kuai zik thlang maw, a kuai thlang maw sawn ka thei lo. Sikhan men i neh thei si nawn lo. Samrang zetin sizungpi a feh ta aw," in ti i, cu Pathian remruat in upa, kan kawhhran lam i upa pawl in sizungpi ah, sizung KM khi tawk ah khan in run phur ta i, in fehpi. Keimah i ruat dan cun, ṭongkam huat chuah maw? Himi ziang maw ka sunglam pang kha a kholfai ding i, cutin ek tla ka thawh thei mai ding, ka dam ver mai dingah ka ruat. A lo si lamlam lo dah hman in zei i, na pum na hu i a za den a thim thluh e. A ziang ti dah kan thei thiam lo. Cu kumkhuai ding khan in sim ta. Hitin ka cang ding khal i kei tla a zum in ka zum lo. Ka dam zet kha mizan hi. Duhtawk in ka sim zo vekin bawlung sit tla ka zo. Thla ka cam, ka it, zianghman soiselnak ka taksa ka nei lo. Asinain zingah khatin rin lo khi thil ka cang ta mai hi. Samuel sawm a thi ti nan thei zik te si. Nan thei zik te nan thei leh lo khal Pathian thluasuah si. Lungawi um tak. Minung hi kan nunnak hi zianghman si lo zia ti ka bawk. Hngalnak kan si lo. Tu ah na vang lai, na cak lai nain second pakhat te sung ih thi thei men kan si. Hi tawkah kan nun hi zianghman si lo tiah ka thei. Tu hlan tla cu ka thei nain keimah rori ah ka ton hnu ahcun ka thei lehzual. Harsatnak le hi vek netnak buainak phunphun hi pulpit ih sim men cu a ol tuk. Maw? A ol tuk, kei la ka sim thei. Asinain mah par ih thlen taktak hi cun a ol ve lo so kho. Kan nu in tlansan lai hna cu ka mangbang rori si. Ramthim feh vekin ka um ve. Har ngaingai. Mah par thlen ih mah hnen ih thlen hnu hnu thil har cu pai lo na. Har tuk. Cuticun operation ka tuah dingin ṭhung si. Ni li nak ahcun tho sal ngeingei ding ti in dawn ta ih, cule ziang ti le a ni li reinak khan cu kei hi a tum deuh at kuai a ṭul ruangah khan. Cule cuti khan in ṭul ziang lo tikah ka pum khan kuai zianghman ka thei nawn lo kei cu. Ni riat sung kha zianghman ka thei lo, khami Bawipa in van ah kan umnak dingah in hruai rero lai hrawng kha. Khami ni riat sung zianghman ka thei lo kha. A ni riat sung ka thi khal ka thei. Ka run ṭhang har ih khai sizung ih, ihkhun ah ka to ih, ka angki tla sizung angki ka hmu ai. Hi vek tete ka ti, ka kiang pawl tla ka zo ih, uniform ralkap vekin kan to tlang lo. Ha, mi sizung si maw ka ti. Ka taksa pawl ka zo. It ding pakhat hman um nawn lo a zaten. Le, aw, ka lo thi ngai si maw ti. Ti keimah le keimah ka ruat. Cu tawkah khati, ni riat sung zianghman thei lo ih ka um, ka thi kan ti men thlang pei maw? Thi cu kan duh hrih lo. Khati zianghman ka um, ka thei lo lai ah. Cucu ni riat rori si kho. Ka run ṭhan har hnuah khan second pakhat hman a rei lo ka ti. Bawipa in kum 1000 cu ni khat, ni khat cu kum 1000 a timi hi, himi ram hi si ngeingei ding ti ka zum si. Tu ah kum 50 thi zo hnu hman lei ah kum zo hnu hman tho sehla rei a ti lo viau ding ti a zaza in ka zum si. Ziangtile ka par ih thlenmi thil si ruang. Cuticun khami siamah pawl khal in a thi zo ah in ruat ih a ihkhan ah in ret. A ihkhan in ret ruangah si lo ka buainak bik cu lai ah in ret lo ta sehla cu ci um lai. Cule lehlam ah cun mah tlan mawh lo maw, thi zo ruat ih a ihkhan ret lo cu ka nam rang tuk ding cu maw, ka uih rang tuk ding cu. A khan ih khan thi zo ah in ruat ih a ihkhan ah in ret. Khami sung kha, khati ka um sung kha si, thing par ihsin tlak zurzo vekin ka um keimah le keimah. Cule khami lai cia khan ka run hoi ih, ka ruang kha ka dungah ka hmu, ka kiangah. Ka zoh ih ka ruangpi kha, cumi ka zoh lai fawn, kei ral lehlam ihsin Satan pa ka ruang lak ding a ra. A ra rero ih, a thlen zik te ah khan van ihsin vancungmi pahnih a rung ṭum sal. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Cucu a rung ṭum ih pakhat cu ka lu lamah, ka lu ah, pakhat cu ka ke lamah a ding. Cumi an din zia lai cia khan, maw, tleunak khan kha, ka ruangpum kha zaten a khat thluh. Cule hla an sak. I hnenah ka in pum pek e, ti kha maw? Na hrangah pum ka pek, ti kha music zet. Khami kha cassette sungah hmu thei ta sehla ka cak khap mai. Hitawk ih sak men vek si lo, a mawi dan ih van Zion hla hi tu hnuah kan thei leh ko ding. Cucu hla an sak ih khami hla sak lai kha inn ah ka tlung ka thei fian tuk ka thlarau hi. Ṭawngpi la vek kha ka hmu khua hi. Cule kanmah khua kulzam vek tla ka hmu. Ka run zoh rero lai fangah khan ka kiangah Jesuh ding ka hmu. Cule a lam ka run hoi ih a kut in khiti lam kha kawk, hmai lam kha kawk, kawk in ka zoh. Jerusalem Zion khuapi kha in hmuh ta. A va sunglawi em. Cucu Ka run zawh lai kha Jesuh ka khui um ti ka thei lo. Ka feh a lamzin hman hi maw thlalang vek si thlang. A mawi tuk ka feh, keimah tein ka feh rero i ka thlen zik te ah sangka mawi zet a on ciami a um i, cumi innpi sungah cun ka lut zik te khan pen khat hi a tin maw ka um lai fang cia khan in ticket na nei maw in ti ta. Ticket na nei maw in ti khan keimah le keimah ka zoh awk ti ka kiangah Bawi Jesuh Khrih a ding lala. Hi tawkah ka ruat i, a kan ticket cu Jesuh si ko e, ti hi zang. Tuzan ah te cumi Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim kan nei taktak maw le? Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim nei lo in a um men pang si ding hi ka phang. Caan hi a rei nawn lo ding so ko. Cucu Jesuh kha hi tawkah ka zang ah khan a kut in in dam i, in run dam i, cule kei in thu ka sut. Bawipa, ka ti. Himi innpi sungah ka lut thei rih lo ding maw? Ka fapa, na lut thei rih lo ding. Na hnaṭuan sunzam ding a tam tuk lai. Hallelujah. Himi ka ruat le ka mitthli far ṭheu. Na hnaṭuan sunzam ding a tam tuk lai ti leilam a run kawk sal i ka zoh i, leilung tlun cu fang, kawl fang maw zaten a khat ta. A hrekkhat cu a tluk i cirbek thawn an run rawi tin a um. A hrekkhat cu a, khi a mu kha maw, a ziang ti pei a kui, a suak duh tuk vek bang nan khat in an um. Bawipa in, "Ka fapa, fang na hmu maw?" "Hmu e, Bawipa. Himi hi na hnaṭuan sunzam ding si." Cumi khai si. Cumi khai sang ka kiangah khan hremhmun fehnak lamzin kha a um ve. Kan duh kha ka sim lo mi kha maw, ka rang tuk ruangah. Ka hmu i cutawkah khan Satan pa in a hmuak ve a feh ding pawl kha. Cule khai inn sung i a um pawl kha ka zoh i ticket tete in kai thluh. An hmel kha cu kanmah Asia lam hmel vek, Mirang hmel vek khan ka lut hi ka cak tuk, a hiar in ka hiar khami innpi hi. Hallelujah. Amen. Tu hnuah kan lut leh ding. Tuah ka hmuh vekin nanmah hmuhter thei ve sehla ka cak tuk nain ti ngeinak le um si lo. Himi vision ti vek maw larnak hi ka hmuh tum rero mi khal si lo. Bawipa hnen i Bawipa larnak i hmu aw ti ka dil rero mi khal si lo. Bawipa a tikcu a kim ruangah ti si ding ka ti mai. Hallelujah. Amen. Mi tampi tla an hmu ṭheu. Cuticun hremhmun lam ah tlak. Kan Laimi tam zet an run pan lai thotho si cu. Hiti a hmel cu Laimi cu a hmel ihsin ka thei thiam. Bawipa, himi pawl hi zumtu si lo sawm et ciangah so hremhmun lam an pan thei. Khatawk ah khan Jesuh kha ka run zoh tikah a mitthli a far zo. A mak tak. Cucu a run sim. Himi pawl hi keimah zumtu an si nain, keimah in thangṭhat nain, anmai duh zawng le lei tisa nomnak ah an hmang i ka thuthang ṭha hi a phawlawng in an hmang. Curuangah hremhmun ah an feh. Khatawk i Jesuh kha a mitthli far cia ti cu ka ding a far vek in ka hmu tlat. A kha ziang a si pei ti ka ruat i, Jesuh in ziang ti ka bia in duh tawn. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Unau, tuni ah na nun hi lo check ve thlang aw. Bawipa nih duhdawt cia i tuni ah Jesuh mithmai kha na mitthlam in thlir dik lo. Cuticun hi lehlam ah khan khuapi ah khan in fehpi lala i, khuapi cu Baibal sung khal ah kan hmu i peng 1500 a si cu maw vanram hi. Khai hmun rawnpi ah khan Bawipa in lan in seuhpi si cu. Hallelujah. Amen. Kan palmi hman hi mangbangza hlimno hlim khi hram tiang ti pei ko hmun ta khi tiang lo nak deuh vek si. Khami kha hrampi vek khan si ṭhuang lo, a hring ve fawn si. Fak hi a nuam nasa. Zion khuapi hi peng 1500 a sau lam, A phei khal peng 1500, a san lam khal 1500. Cuih hmun hi Bawipa in tuni ah ka mit ah in hmuhter ta. Cuih hmun hi keimah lawng si lo in kan zate tu hnu ah kan hngak khawm awknak ding a si. A mawi dan cu sim dan le rel dan ka thiam lo. Cucu kan run ve i Jesuh thawn. Hiti khua ka run cuan lai pang kha kan duklak a sim do kha maw? Mero te a ṭum rero ka hmu i cutawkah minung a to cu ka hmu. Asinain a minung taktak a ruangpum kha ka hmu thei lo. Himi hi kei larnak hi vek hmu ah Pu Fakte tla in sim ṭheu. Baibal thawn a kap zetzet lo cu ṭong men mai su aw in ti ṭheu. Baibal thawn a kap ngeingei ṭul si ti, a keih aw ngeingei maw? Cuti lo cun hi in ti phuah men hi a dang thei. Cucu khami kha a ṭum rero i ka lamah khan a lu kha ka hmu. A lu kha khami a lukhum kha sui vek, ziangtin maw a pia vek khan a um. A mithmai a hmun ka hmu thei lo. Cule a naih deuhdeuh tikah khan a kut kha run lang i favah kha run kai. A thlen zikte, ka hnen a thlen zikte ah khan khai mero sung ihsin aw ka thei. Favah kha la awla fang atnak ah hmang aw. Hallelujah. Amen. Kha tawk i fang Jesuh in sim zo kha lo keih ve lo. Aw, a va dik ve, lamzin a va ṭha ve. Cu ka run lak vekin cun ka thei, ka khut ah rori um ti cu ka hmu lem lo. A ti cian sim men seh maw ka lak ti boruak deng ti maw cu ka thei thiam ko. Cutawkah himi fang at, himi Baibal hi leiram ah fang khawm ca, kha fang khawm cu kim hang i leilung tlunah rawl khawm caan a cu zo, a caan a kim zo ti kha in sim hmaisa. Cumi, khami favah ka lak ṭheh hnu khan a caan a kim zo, leilung tlunah rawl khawm caan a cu zo ti kha himi hi mero sung i a ṭongmi kha si. Hallelujah. Amen. A menmen si lo, na phone a khal ret aw, lamzin a lo hruai ding himi. Maw, kei la tu ka ret zo si. Himi ret ngeingei aw. Tu kum sung Bawipa in himi Thuthang ṭha na lo, lamzin a lo hruai pi bo ding. Amen. Hallelujah. Amen. Ka zum si ziangah Bawipa in sim ruangah. Na tu le cate khal in ngan awla, na dip ah pai ringring aw, palik khal in a lo luatter ding. Ziangah Thuthang ṭha si ruangah. Hi mero sung i ṭongmi ka si. Cucu kan theih ve te, ka hawl, ka hawl Baibal hi. Kum 16 rong ka bawl zo i full time in crusade a phunphun ka tuah i a khami Baibal khat khat i ka tong thei lo cu. Ka hawl a tlun ah tla ka hawl, hawl pui tawk si pei. A hawl le nana cu hmuh ka cak tuk ruang kan kirang deuh kan tin kan ka keu fang ci ruangah AC kan ka sok, ka thawk F khan pui tawk si pei ka, ka tong lo ta ri. Himi kha Pu Fakte tu hlan ah sim ta si ko, Baibal thawn a kap lo ahcun a cang thei lo. Khami kha ka run mang le sal fawn. Thla ka cam thul, Lalpa khawnge himi Baibal min hrilh rawh. Ka hawl, ka hawl ka tong lo. Khami fang buai, fang at ding a tam khami Matthai sung ta cu ka hmu ko. Himi kher kher in ka hmu thei lo, ka mang mang. Cule Upa Thang in phone i, ziangah topic kan ta ding. Ka tawk ah ka thinlung cu mi um cia zo na. A Baibal cang kha ka hre lo ruangah ka lo sim ngam lo lo. Cule Pathian remruat ah Jesuh sui ban a lo tong i Thuphuan bung 14 ta kha a dik cia a si cu. Cuticun ka lungawi khami zan kha dik ka it that lo so ka lungawi cu ka mitthli far hluah lo. Allah, Bawipa na ka ṭheh. A kei vek men, mel lamah khal ṭawnṭai bik, taksa lamah thazaang nei lo bik, na Thuthang ṭha sim dingin i thlah sal maw? Lalpa, ka nun zawngzawng kha nangmah nei tawk mai rawh, ti khan ka in hlan mai. Cuvang cun a lo mani a pawt, nula pawh ka buai tawh lo, buai lo pawh ka ni lo, buai pawh ka ni lo. Amen. Hallelujah. Amen. Engmah hi ka buai tawh lo, Lalpa co hi ka buai tawh ni. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Tu hlan ah cun nupi ka dil rero, Bawipa nupi ṭha i pek aw ti fekfok pawl ka ti. Tu ah cun ka let hmiau rori. Ziangah a hnaṭuan ding a tam tuk. Amen. Hallelujah. Amen. Ka hmel a ṭha lo khal i sinpi tak ka ti tu ahcun, hmel ṭha nawn sisehla, Falam pawl in ca in kuat ding i Bible siar man lo, ca lawnglawng ka siar ding bawi thlak. Kan hmel hi ti tla cu a kei ngaingai. Cumi aw hi a va sunglawi ve ka ti. Tuni ah na nun ram ah Bawipa na thar in lo pek ve hram seh. Amen. Cumi lai kha kan run pan le sal i Bawipa in Singapore kan nor lai ve, kan vak lai ve kha ti hruai ve vancung ram ah. Hi khuapi cu maw nanmah zumtu pawl umnak ding a si. A va ropui em. Citawk ah sangka tu zen a um i kan pan in kan lut ding. Jesuh in himi sangka pi kha na hmu maw? Ti hmu e. Hmu e ka ti cia khan a lo a ong ta mah le mah khan. Citawk ah i ral lehlam ah khan cui tokham rang te kha ka lo hmu. Cule a hmai khami an dinnak men hman hi sen, ziangtin maw sen dang deuh vek kha. Nung cu Bible sung ta sim men tla kan bang i, sinan Bible sung ta a kei a ṭul ve si. Minung a tam tuk i cutawk cia kha si Jesuh ka sutnak kha. Bawipa, himi tokham rang hmaiah zo le pawl ha an ding ding ka sut. Citawk cia kha mah nih sim. Hi tokham rang hmaiah mi tampi kan sim le kan phuan dan hi a bang lo. Remhsia thu ti ve kha cu keimah an tla ka zirh ve ro ko. Himi tokham rang hmai din ding pawl hi, himi pawl kha kum 1000 cem hnu a si ding. Cule Jesuh phatsantu kan ti pei maw? Jesuh phatsantu Pathian dang biak le pawl khal cutawk ah tokham rang hmai an ding ding. Himi a netabik no sung a ti ti. No sung last a tawpnak thuṭhennak a si. Pathian thinhennak cu a ling in a ling thlang i tawk ah mi an ding ṭhup i ka hmu tikah khai tokham rang hmai ah khan cucu kan zaten cu a si, sinain ka tawk kan sim leh ding i khami Jesuh phatsantu kan ti tikah Tuṭhimnak ah nau ṭial i fala si ta sehla ti. Fala a lo si, zum lotu a pasal a awl zong ti sehla kawl. Si lo le ka la. Mi na duh sawn. Zum lotu a pasal i kan unau pawl pawl ti sehla. Cumi kha amah kha piangthar zet, kohhran hrang khalah nasa takin Pathian ram hrangah a falat lai ah a pek. Maw? Cuihsin a pek, Pathian a thangṭhat, a ṭulnak kipah feh, asinain khai zum lotu pa a pasal ta i kan Pathian Jesuh Khrih kha a lo phatsan i khai Pathian dang kha a lo biak a si le, nau ṭial hi tokham rang hmai ding ngeingai ding. Kan fian thei ko ti. Aw, a ka si sim. Pakhatnak, Jesuh phatsantu pawl. A pahnihnak ah zo le pawl a si ding ka ti. Hi tiang kan ti pei, thil ṭha lo a tuahtu. Sim rero dan zum peih lo, thlun peih lo pawl a ti. Maw, sim rero nan zum peih lo, thlun peih lo pawl hi tokham rang hmai an ding ding. Himi dinnak hi a menmen si nawn lo. Ṭawngpan lu mei ah ro. Maw, a tawk. Ziang tikah in na au ṭun ṭo hmanah, na dang thari hman lang thlun na au hmanah a ngah nawn lo. Pathian thinhennak a si thlang. Pathian i ṭawngpan a theih nawn lo. A tikcu. Sim rero nan a ti, Jesuh in. Amai ṭongkam vekin sim rero nan thlun peih lo, tuah peih lo, himi pawl kha tokham rang hmai an ding ding. Unau ralring aw tu ṭum tla. Zuk le hmuam ti nawn hlah uh law, ka ti rero i ang ngai ah nan ruat cu tu ah. Ralring aw maw? Tokham rang hmai ding na duh maw? Kan duh maw? Pai la lama Bible. Kan duh maw? Ka duh ti pawl kut tung ding uh law. Tu ah kan lo kuat nghal pei. Curuang si lawm, zuk le hmuam tu ṭum tla hi thianhlimnak lawnglawng ka sim hi. Himi pawl hi thu a lo ṭhen ngeingei ding tokham rang hmaiah a pahnihnak ah sim rero nan thlun peih lo, tuah peih lo maw, a pahnihnak. A pathumnak te ka ti. Nu le pa sualnak a tuahtu maw? Nu le pa sualnak a tuahtu pawl, rawngbawltu khal siseh, a ziang vek khal siseh, nu le pa sualnak a tuahtu zumtu si ko nain tokham rang hmai thuṭhennak a tong ding. Ṭihnung maw? Ṭihnung e. Himi hi kei tabaw ka poh hi Jesuh amah rin in sim tikah lungawinak in ka khat. Hallelujah! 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 Amen! Hallelujah! Amen! E ra pe kua. Himi ka buai em em ṭheu mi zo le pawl ah a ding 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 ka buai tuk. Sia Dudu la sak ui ta ka ngai ṭheu zan ah kan zate cu si ko e. Sinan cu Jesuh simmi khami pathum kha si. Tuni nan khal Bawipa in lo theiter mi bo hram seh. Kha kha Bible sung ah tla ka phet ka buai, Bible zong zong dangdang tla ka zoh. Aw, tokham rang hi ziangtin a si pei ti. Tu ahcun ka fiang vorvor ta. Pakhatnak ah ziang si ta? Adam in Jesuh phatsantu pawl, si lo maw, Pathian dang biak le pawl. Cuvek an tam tuk so kha tu ah. Kan Laimi hman an harsa tuk ruangah khi phungzi pawl biak men an tam tuk deuh lo. Khang pawl kha tokham rang hmai ding ding pawl si. Phatsan kan ti maw? A pahnihnak ah, ziang si ta? Aw, thil ṭha lo tuah, sim rero nan thlun peih lo, tuah peih lo kha tokham rang hmai ding ding. Cuih sin a pathumnak ah, nu le pa sualnak hi Pathian in a lo ten ngoi ngoi si cu tokham rang hmai ding ding. Maw, himi pawl hi tu lo, Sia Dudu in hmaizan sin crusade a thawk ding i, kei tu lo, a tiang tikah maw, hum sel cang tlawhnak a tla, zirnak a tla kan hmang leh ding i, Pathian in in pek mi bo ding i, hiti sim men cun hrilhfiah a har tuk. Maw, blackboard ah hiti te ngan seh, tawk ah citin ka hmu, citin ti sehla hi a ol tuk. Cule cumi Jesuh in thu in sim ṭheh hnuah mi tam tak kha ka run hmu ta i, cutawkah kanmah sual in puhtu ding pawl kha a run suak ta, lu pathum nei kha. Ka mangbang tuk khami pawl kha, Jesuh in himi pawl kha na hmu maw? Hmu e. Nanmah sual puhtu ding pawl kha si a rung suak ta. Ka ruat i aw, leilung tlun i kan sualnak hmuahhmuah. Khai lu pathum nei khan Pathian hnenah kan sualnak hmuahhmuah a phuang rero vekin, ca a siar rero vekin ka A hmel ngaingai kha ka hmu thiam cuang lo, an pathum in. Cu Jesuh nih simfiang hnu cun ka thei. Kan sualnak hmuahhmuah Pa Pathian hnenah khai tokham rang hmai ka run sim, a run siar mi ko tikah, cutawkah kan zate kan run ding ṭhup ta i mipi a thi cia pawl khal an tho. Ka rualpi ṭha bik Sia No Lian tla ka hmu so. A mangbang thlak. La ṭul cu thei ko ding ti Sia No Lian hi. Bungrawi um pa kha. Aw, kan dunglam ah a thi zo. An tho cu, himi thawhnak khan mak ka ti tuk tu ṭum hi. Minung hi tuṭhimnak ah, tuṭhimnak khan si lo ti. Hitawkah mawṭaw in a lo ṭaih i lamzin ah na thi hngal poh. Na thlarau kha khi na thihnak hmun cia in si a tho le. A mak tuk so kho. Tuṭum ka fian lai ding. Kan thihnak hmun cia. Khai thlan khur i sin sin aw. Ka ruat dan ah khami in ka hmuh lai kha thihnak hmun tete in an suak kha. Aw, minung hi kan thihnak hmun lai kei tlai tawk a pulpit ah thi ta sehla ti. Khai tanglam i lei khami sung sin ka run suak ve cia. Thlan khur i sin tho sin aw. Mah thihnak hmun tete si. A mak khop mai. Ka ruat i, aw, milai kan ruah dan le Pathian hi kan ruah dan cu tong sali si maw? Ka ti. Bawipa tla ti kha nan i ruah dan cu, a ti. A thlum nan ti lai, kei cu a kha, a kha nan ti lai, a thlum. khati khan a suak tunto ka hmu. Cule ka run thlir, ka run thlir tikah ka zoh ih hitin mah ziang kan ti pei. Thil dang aw vek te khan khai a lai sin ṭhen awknak kha lamzin kha a um ta mai. Cuih lamzin kha ka zoh, ka zoh ih a rei hnuah khan horkuampi thuk zet kha cang ta mai. Cule lehlam ih ziang lo pawl kha an kut ah cross tete an kai ta. Pathian hming sunglawi seh. Cumi pawl kha ka zoh tikah Jesuh in himi pawl kha tuah tokham hram hmaiah Pathian thinhennak hmaiah cun an ding ko nain, annih cu cuih tokham hram hmai sin thuṭhennak an luat. Ziang ruangah maw? Runtu Khrih Jesuh ih cross kha an lo nei zo. Curuangah kan fian thei bik dingah cun in tawkah a ṭihciah phomphom ih kei tla sim dan ih a har tuk maw? Kan fian thei dah dingah cun zumtu Jesuh Khrih nei taktak ih a tak rori neitu pawl cu tokham hrang thuṭhennak kan tuar lo ding. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ziangah Bawipa in in him zo ding. Khai cross te kha nehnak kha lo si cu. An lo kai fei, an zate. A dang pawl cu mithmai hmel mawi hi pakhat hman ka hmu lo. Mangbangza. An thim rup, lehlam zoh le thimnak in a tlang si mai. An mithmai hlim le ziang pakhat hman a um lo. Hi hmun hi tu hnuah kan run thleng ih kan hmu leh cio ko ding. Pathian khal in tuzan ka simmi pawl hi a thuthang ṭha ai ah in laksak hram seh. Nang le kei khal in nunpi aw cuih hmun ah maw ka um lai ding? Tokham hrang thuṭhennak hmai ka lo ding sual pang ding e, tiin na nun hi thleng tum hram aw. Maw? Tokham hrang cuih Pathian thinhengnak cu a mak tuk. Khai tokham hrang hi zoh theimi a si lo, a thinhengnak. Kan zoh tum khal le zoh thei a si lo. Cuih Pathian tokham hrang tiangah khan lehlam lehlam ah sangka pahnih a um. Jesuh in himi sangka na hmu maw, ka fapa? Hmu e, Bawipa, tiah nunnak cabu, thihnak cabu hmuhsaknak si. Cuti a run sim ve ten ka zoh tikah khai sangka hrang kha amah tein sauk vek khat a run keu rero cu sangka rorinak. Cule ka zoh ih voi khat a keu kha ka zoh ih ca a ngan. Ka siar tum nain ka siar thei lo. Hiti rori in ka tum nain siar ding ka ngah lo. In siar lo si pei maw ka ti. Amah tein a keu rero. Cutawk cu nunnak cabu hmuhsaknak si. Khai a hua vek ziang ding maw? Dang vek a hua cu lam deuh kha, khami pawl kha thihnak cabu kha kha minung pakhat veve an kai. Tokham hrang tiah lo, hi bak kha ti lai ah tokham hrang um. Cuih tokham hrang kha mi tu ti vekin kei lan ka zoh thei lo. Thinhennak si thlang. A zoh ih zoh thei lo. Kan tum khal le cang lo ziangah no sung thinhengnak si thlang. Cumi hmaiah kan ding ngam pei maw, unau? Tuah Bawipa in can sin pek lai. Sual sirnak in pek lai. Sir uh si. Bawipa, na hmaiah misual ka si ti. Hi hmun thleng ding ih zozo khal kan sir aw lo so kha maw? Kha Pathian phatsantu pawl na lo si pang ding. Fala pawl tla ka lo far tuk. Zum lotu hrimhrim ka sel duh hlah. Keimah tla ka um lai. Na pasal pang khal le maw, a thuk tein anmah cu sim le hlah. Hruai ngah ngeingei tu maw? Hallelujah. Amen. Amen si lo so atu ni ka sim. An nei pupa men ruangah le an hmel mawi zurzur men ruangah pasal lo ni ding si lo. Cule tlangval pawl tla zum lotu falai nei ding si lo. Kei tla nei duh si le ṭawngpi la ka nei thlang ding hna. Kawl ṭawng le ka thiam lo fawn. Maw, curuangah ka lo far tuk ni vek hi. Ziangahtile tokham hrang hmaiah in dinpi men pang ding phan um tuk. Maw, phan um tuk. Pathian phatsantu, Pathian dang biak le tu kan unau nu min tami nu vek pawl kha si. In thei thiam ko ti. Zo si ta. Aw, khang pawl. Pathian phatsan zo, biaknak dang biak, khami pawl kha tokham hrangah thusoi ding si. Ṭihnung maw? Ṭihnung e, kei ka huam, ka khur hlawhhlo so. Tu himi ka sim hman i ziangtin maw ka um? Unau, himi hmun ah kan thlen lonak dingah Pathian in hi kan kawhhran le kan miphun te a thar in thluasuah in pek hram seh. Amen. A rapthlak tuk, a rapthlak tuk. Cui hremhmun cu a pan vivo i tholung hi Baibal ah kan hmu kha, kei cun nau tiat tiat in ka hmu tholung hi. Mangbangza a si. Himi pawl kha thi timi hi an nei lo ding a ti Jesuh in tholung pawl. Nau tiat tiat si. Khami pawl in a mei nei pipi si. Tholung kan thei maw? Khami pawl a ṭil pipi kha khai hremhmun mei kar ah khan duhdun an tlang leng men. Zum lotu, welcome tu pawl si. Thi ti hi an nei lo ding ti Jesuh in khami pawl. A nei ding nain a ti. Khai zum lotu hremhmun i tlak pawl kha himi tholung in ei ding nain tholung khal a ri, a pum a puar cuang lo ding a ti. Asinain a i ding a ti. Mangbangza si. Nau tiat tiat pipi in ka hmu men ke. Mangbangza. Cumi pi ah kan taksa a run ei ṭuamṭo mai ding hi a ṭihnung ngaingai. Zumtu tuni ah nang le kei khal ruat tlang uh si. Himi thuṭhen caan ah ka thlarau si ti men hlah aw, nangmah vek rori a tu na pa ngai vekin so ka lo ṭhen ding. Ralring uh si. Bawipa pan thlang uh si. Zu le sa le khawvel nuamnak ah feh nawn hlah uh si. Maw Bawipa, ka pum in i nei aw. Tuzan ihsin ka nun na hnenah ka lo hlan si. Na duhdan dan i hmang thlang aw ti nun kan nei theinak ding Pathian khan thluasuah pek hram seh. Amen. Khai tholung pipi ei ding ka siang lo, unau. Jesuh Khrih ka nei zo tin lung hnangam men hlah. Mission ka thlah bang tin hnangam men hlah. Bawipa na thinlung so ko duh. Bawipa na thinlung a duh. Le, cuti zat, cuti ta seh ti. Mo thar kan sim lawk ta. Hiti ka ruat tikah, khai ka dam lo, sizung hrang i ka um lai, ka in ruat sal i cang le keimah le keimah khan ziangtin maw ka um ṭheu? Bawipa, ziang a so hi vek ngawn sei um ti vek rak hi khan ka hi keimah ten khun ka sal awknak ka tam. Himi hi tu ka simmi theithiam hram uh. Keimah hrang lawng a si lo. Kan Laimi ka miphun pawl, Bawipa na lo duhdawt tuk ruangah in run thlah leh ta si. Thi ta sehla hi vek dan nan thei lo ding. Nanmah hrangah ka dam a si. Hallelujah. Amen. Nanmah hrangah ka dam. Tu khal kei ka ti, kei ka si nawn lo. Pathian in a duhdun i hmang mai seh ka ti. Rawngbawlnak le Bawipa in ziang lo sak mi ko sehla. Ka beisei ka hrang tla thla in cam. Himi te hi simi vak rero hman ka duh. Kan lut i ralring cio si. Le kan lut thlang ding e. Voikhat ah milian zet nupa an um i history lampang deuh kha kan sim ding e. Nain thuanthu kan ti tikah maw, a si phuah cap si lo so hoi mi. An um i tatṭhi an si. Fanu pathum an nei. Pakhat cu kum 18, pakhat cu kum 16, pakhat cu kum 14 te. Cule cumi te innsungsang cu tatṭhi na cu an nei nung zet si. Voikhat cu putar kum 70 an inn ah a ra. Ziang a ti? Putar pa in, "Ka pu, nan inn ah ka um thei pei maw?" tiin a ti. "E, na um thei lo ding, nang vek kan duh lo," an ti, an hnon. Asinain khai putar pa cun, "Zaangfah hram uh law, ka um ding, zaangfah uh law." A dil rero, a dil rero i a tawp ah cun, "Si e, na um ding." Cumi hman an nu na let khan rih lo. "Ṭul lo, ṭul lo. Hi vek putar." Nunau cun ṭong tam tuk ngai cu ti. A kha a siang lo. Cun pa, nupa an rawn aw tikah, um ko seh. Lo kan nei kha hmuan ah kan ret ding. Ka pu, kan inn ah cun na um ding i, inn sungah cun na tlangleng thei lo ding. Huan kan nei i, huan ah na um ding. Na peih maw? Ka peih tuk ko, ka peih tuk ko. Nan thu siseh. Huan ah um dingin rawl le thleng pawl thawn a feh i, cuticun huan ah a um i, a feh zikte ah ziang thu ah ca. Ka pu, ziang ziang khal le kei le ka putar thlang i ka hna le a siat i, ziang ziang khal le huan ah rawl pek dingin nan rat tikah ka theih theinak dingah lo lu lamah khan khawnglawng pakhat nan ret ding i, kan ra a si ti theih theinak ah deng ti nan vuak ṭheu pei maw? A cah thiam taktak ka ti. Aw, siseh. A feh i a feh, khai putar kha putar si hlah kho. A sungah Nazareth tlangval si. Huan ah a thlen hnu ah cun khai a lem a ṭhuh hmuahhmuah a phoih thluh i lo a thlo. Inntek pawl i hna a ṭuan sak. A ṭuan, a ṭuan i sun ah rawl pek ding a ra zo ti inntek pa ra i hmaisa bik. Lo lu i khawnglawng kha ṭheng a ti ve te, a theih ve tein a hmai le a ṭul kha khum sa i a thei thei lo. Kha ka pu rawl i aw, zamrang a i tuan to i a thei thei lo i cuticun inn ah a tlung. An nu a feh lala, thaizing ah a feh lala i cuti thotho in Nazareth tlangval cu lo a thlo rero, thlo rero. Cutawkah dar a vuak sa lo an ra si maw ti khai hmai ṭuh te a khum lo. An nu khal na thei thiam lo. Jesuh a si nain an thei lo. Tulai khal kan si ve cio ko. Ha, na rong ei tu, rawl ei aw, damrang, damrang, a tlung tu. Ei tuak lo, tlung ta mai, a hmusit tuk putar pa. Cule a voi thumnak ah kum 18 nu a fanu le kum 16 nu a fanu i pek caan si thlang rawl hi. Anmah te ching te ten me. Khai a fanu u pahnih te kha rawl pek ding an feh ve lo ah, lo an thlen zik te dar kha reng ti khan vuak lala i, Nazareth tlangval cu mah le mah a khup aw lala a ṭum thawn. An thei thiam lo. Rawl i ka pu zamrang aw, rawl i a ei hnuang ho i a tlung sal ta. A neta bik ah cun kum 14 te nauhak te pek caan a kim ta. Cumi te cu a Thlarau Thiang